Malawi Today. Okupatsirani nkhani ndine Alex Banda koma poyamba na mitu yake. Bungwe la MEC latsiriza kuwerengera zotsatira za chisankho cha aphungu m'madera asanu ndipo madera asanu ndiomwe akhala opanda aphungu. Mzamalonda mitengo ya mafuta a galimoto yakwera ndi 33%. Ndipo pakati pa malonda a dziko lino ndi maiko ena linakwera kwambiri mu August 2025. Ndipo mzamasewero mphunzitsi wa Frames Kaliso Pasua walengeza kuti otsatira ake osewera mu timu ya Frames omwe ikumane ndi Equatorial Guinea komanso Sao Tome and Principe. Tsopano nkhani zimwatsatanetsatane. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lamalizitsa kuwerengera zotsatira za chisankho cha aphungu za m'madera aphungu 224 mwa madera a aphungu 229 omwe alipo. Izi zikutanthauza kuti anthu m'madera asanu akhala opanda aphungu kufikira chisankho chapadera chitachitika kamba kuti chisankho sichinachitike kapena kuti MEC yapanga chiganizo choti chisankho chidikire kaye. Polankhula pamwambo olengeza zotsatira usiku wapitawo wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Ntalimanja wati chisankho cha aphungu chayenda bwino ndipo zotsatirazi zikuonetsera zomwe Amalawi amafuna. Tindi Zambiri mu ripoti la Kenford Mdima. Poyankhula pamwambo wapampando wa MEC a Annabel Ntalimanja wati asanalengeze zotsatira za chisankho cha aphungu bungweli linathana ndi madandaulo omwe linalandira okhudza chisankhochi. Zotsatirazi zinali za makonsolo komanso mizinda 21 pamene lolemba bungweli linalengezanso zotsatira za chisankhochi. Zotsatirazi zikuonetsa kuti chipani cha Democratic Progressive DPP chapeza aphungu 77 pamene chipani cha Malawi Congress MCP chili ndi aphungu 52 pomwe aphungu oyima paokha padakali pano alipo 73. UTM yapeza mipando ya aphungu yokwana asanu ndi atatu pamene chipani cha United Democratic Front UDF chapeza aphungu anayi. Koma chiwerengero cha madera omwe MEC ikuyenera kuchititsanso chisankho chapadera tsopano chafika pa asanu pomwe bungweli lalephera kulengeza zotsatira za chisankho cha dera la Lilongwe Bwaira kamba ka nkhani yokhudza mavoti omwe sanagwire ntchito yomwe Ntalimanja anati sinayende bwino. Padakali pano bungweli layamba kutsimikiza zotsatira za chisankho cha makhansala ndipo lili ndi masiku asanu ndi awiri kuti lilengeze zotsatira za chisankhochi. M'malo mwa Zodiak ndine Kenford Mdima. Tikalaye pankhani zokhuza chisankho atsogoleri awiri akale Dr. Bagiri Muluzi ndi Dr. Joyce Banda adakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino loweruka lino ku Blantyre. Amuluzi ndi Banda auza Zodiak kuti mwambowu ndiofunikira kwambiri ku dziko lino kuti Amalawi akhale pamodzi nchifukwa chake aganiza zokhala nawo. Zambiri mu ripoti la Chikondi Mphande. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Bagiri Muluzi wauza Zodiak kuti alandira kalata kuti akakhale nawo pamwambo olumbiritsa Peter Mutharika loweruka lino. Amuluzi atiuza kuti iwo amakhulupirira demokrasi ndipo salephera kukakhala nawo pamwambowu. Amuluzi apemphaso atsogoleri onse omwe sanapambane pa chisankho chomwe chachitikachi kuti nawo akakhale nawo pamwambowu pofuna kusonyeza umodzi. Ndambolandira kumene kalata ya yongitana kuchokera ku OPC also President Cabinet yongitana kuti ndikakhale nawo monga mene ndakhala ndikupangira kumbuyoku ndikakhale nawo monga mukudziwa ena feti makhulupirira nkhani ya democracy ndi mu democracy mufunika kuti chisankho chikapita ena ukhalira na limodzi. Kumbali yawo mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda wati nawo akakhala nawo pamwambowu ndipo mneneri wawo a Arnold Nelemba akufotokoza. Pomwe a Anthony Kasunda omwe amayankhulira a Lazarus Chakwera wati atulutsa statement wati atulutsa kalata yofotokoza ngati a Chakwera akakhale nawo pamwambowu kapena ayi.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale Michael Usi komanso mtsogoleri wa chipani cha PDP akondwani Nankhumwa wati nawo alandira kalata zowayitana ndipo akakhala nawo pamwambo. Koma mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupere Muluzi wati sanalandire kalata yowayitana kumwambowu ndipo sangayankhule ngati akakhale nawo kapena ayi. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiak, ndine Chikondi Niko Mpande. Pakadali pano mtsogoleri yemwe akupuma pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi wachiwiri wake Michael Usi akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo olumbiritsanso apita muthalikawo ndi wachiwiri wawo Jane Ansah. Mneneri wa komiti yomwe ikukonza mwambowu Bodwin Chiamwaka omwenso ndi mlembi wamkulu mu unduna ofalitsa nkhani ndi omwe atitsimikizira izi. Malingana ndi Chiamwaka, boma layitana nthumwi za m'mayiko ena a dziko lino ndi akuluakulu a m'mayiko a mchigawo cha Zodiak mwa ena kuti adzakhale nawo pa mwambowu omwe uchitike pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre. Ndipo bungwe la Center for Multi-Party Democracy lati pali kuthekera kuti aphungu oyima paokha omwe apambana pa 16 September lapano akhoza kulowa mzipani zina. Mkulu wa bungweli Boniface Chibwana wauza Zodiak kuti izi zikhoza kuthandiza kuti zokambirana za mnyumba ya malamulo ziziyenda mosavuta. Wapampando wa bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale Mafuta Bamusi wati kupezeka kwa aphungu oyima paokha ochuluka mnyumbayi kuthandiziranso kuti zokambirana ziziyenda bwino mosakondera chipani china chilichonse. Tili ndi zambiri ndi ripoti la Rachel July. Lolemba bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC layamba kuwulutsa zotsatira zotsimikizika za aphungu wa ku nyumba ya malamulo pomwe pakadali pano alengeza zotsatira kuchokera m'makhonsolo 13. Wapampando wa bungweli anapewa mtalimanja wati bungweli lipitiriza kulengeza zotsatirazi lachiwiri. Iwo ati m'madera momwe munali zotsamwitsa monga kudera la aphungu la Mtandire Ntsiriza zotsatira sanazivomereze kamba kuti mavoto onongeka sanasamalidwe motsatira malamulo ndipo achititsanso chisankho. Mtalimanja atinso m'madera ena momwe nkhani zake zili ku bwalo la milandu zikhala choncho kufikira pomwe bwalo la milandu lidzapereke chitsogolo. Monga tinafotokozerera ku Lilongwe Chirobwe constituency kumene kunachitika chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo chifukwa chokuti kunali candidate mmodzi opanda opikisana naye. Ena mwa madera omwe alengezedwa kale ndi monga Nkhotakota, Rumphi, Nzimba, Mzuzu, Kasungu komanso Dowa. Pakadali pano nyumba ya malamulo ili ndi aphungu okwana 229. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Bungwe loona zamphamvu la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza zakukwera mtengo kwa mafuta agalimoto mdziko muno kuyambira lero. Tsopano petrol adzigulitsidwa pa 3,499 kwacha pa lita kuchoka pa 2,530 kwacha zomwe zikuyimira 38.30%. Malingana ndi kalata yomwe bungwe la MERA yatulutsa yomwe wasayinira ndi wapampando wa bungweli Charles Kambauwa, mtengo wa diesel wakwera ndi 28.02% kuchoka pa 2,734 kwacha kufika pa 3,500 kwacha palita. Pakadali pano bungwe loona za ogula la Consumer Association of Malawi kama kudzera mwa mkulu wa bungwe la John Capital wati kukweraku ndikodabwitsa ngakhale kuti kupsinjeso kwambiri Malawi. Kasimobe wa ripoti. Anthu ena akukwera minibasi komanso mataxi omwe talankhula nawo mu mzinda wa Blantyre ati kukwera mtengo kwa mafuta awa kwadza mozizimutsa ponena kuti akukumana kale ndi mavuto kamba kakukwera mtengo kwa zinthu zina. Izi ndi zina mwa zomwe anthuwa alankhula. Zitisokoneza kwambiri moyo yathu chifukwa ena amene business imene amapita kukaoda kudzera pa transport sakwanitsanso chifukwa kuti transport yokhayo ikungokwana profit. Mukuona ndiye kuti kuduka ma business zosayenda enanso kupita kuntchito sadzipiranso mwina kupita kuntchito kujama ena kuti amakwera galimoto sadzipiranso galimoto yayo. Moyo wathu basi tafika posausika. Fika munthu akulepera kuyenda ulendo chifukwa chosowa ndalama.
pamene ulendo ukanakathekera koma pano pazikukanika boma lichitepo litiganizire kuti kodi mayendedwe athu akhautani. Zinthu zinamba pakanthawi kuvuta ndiye ndikukweraso mtengo kwa mafuta tikuzanso kuti chilichonse chipitiriranso kukwera. Mabizinesi monga ngati amene timapangawa ndikuti sayendanso ngati mmene amayendera kale ndiye kuti anthu azikhala kuti akuvutika kandirama kuti angathe kutumizira kapena kugawana zimakhala kuti ndizovuta sizimathekanso. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lalengeza kuti mtengo wa mafuta monga petrol komanso diesel wakwera ndi 38.30 komanso 28.02%. Mkalata yomwe mera yatulutsa yomwe wasayinira ndi wapampando wa bungweri a Charles Kambauwa yati izi zachitika kamba kakukwera mtengo ofikitsira mafuta awa mdziko lino. Pakadali pano bungwe la Consumers Association of Malawi kudzera mwa mkulu wake a John Kapito lati kukwera mtengowu ndikosadabwitsa koma ladzudzula akuluakulu kamba konyozera langizo lomwe amawapatsa kuti azikweza mafuta awa pang'ono-pang'ono. Pa mitengo yatsopanoyi lita imodzi ya petrol akuigulitsa pa mtengo wa 3,499 kwacha kuchoka pa 2,530 kwacha, pomwe diesel akumugulitsa pa 3,500 kwacha pa lita kuchoka pa 2,734 kwacha. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Ofesi za bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF azitseka kufikira mtsogolomo. Zodiak itayendera likulu la ofesi za NEF kulilongwe inapeza apolisi amfuti akuteteza ofesi izi ndipo samalola aliyense kulowa m'malowo zomwe tapezanso kuti zinachitika m'maofesi zina za NEF dziko lonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku polisi ku area 30 watiuza kuti zomwe zikuchitikazi ni njira imodzi yotetezera chuma cha boma pa nthawi ya kusintha kwa utsogoleri wa dziko lino. John Paul Kayona anali komweko. Ofesizi azitseka kuyambira lolemba. Anthu ena ogwira ntchito ku NEF atiuza kuti analandira uthenga kuti asapite ku ntchito kufikira atawauza kuti ayambirenso kupita. Kuno tili kuno ndi kulikulu kwa bungwe limeneli ndipo ofesi zake ndi zimenezi, koma tamvetsedwa kuti ofesi zimenezi ayamba azitseka kaye kufikira mtsogolomo, koma monga mukuoneramo chipata cholowera kumeneku ndi chotsekedwa ndipo palibe amene akumulola kulowa kapena kutuluka mu ofesi zimenezi. Ndipo chipata chimenechi pali apolisi amfuti amene akuonetsetsa kuti pasakhale munthu olomodzi wolowa mmenemo. Akuluakulu kulikulu la apolisi ku area 30 atiuza kuti apolisi amfutiwa awayika kumalowo kuti ateteze chuma cha boma pa nthawi yomwe ulamuliro wa boma ukusintha. Izi akuti zachitika chifukwa choti anaona anthu ena ogwira ntchito ku NEF akugwira ntchito pa nthawi yosayenera monga usiku, zomwe zadzetsa chiopsezo pa ndalama za boma. Komabe iwo atsutsa malipoti oti anthu ena awachotsa ntchito ku bungwe la NEF ponena kuti antchitowo anangowauza kuti akhalebe ku nyumba kwa kanthawi ndipo akuyembekezeka kubwereranso ku ntchito lolemba likudzali boma latsopano likayamba kugwira ntchito zake. Iwo atiuza kuti chitetezo chonga ichi achiyikanso ku ofesi zina za boma monga ku Capitol Hill ndi ku ofesi ya bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA. Ndine John Paul Kayuni. Mukwanira nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Alex Banda. Tipitirani nkhani ziposera pa zikangotha izi. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC latsiriza kulengeza zotsatira za chisankho cha aphungu koma madera asanu akhala opanda aphungu. Mzamalonda mitengo ya mafuta a galimoto yakwera ndi 33%. Ndipo pakati pa malonda dziko lino ndi maiko ena linakwera kwambiri mwezi wa August 2025. Ndipo mzamasewero mphunzitsi wa Frames akaliso pasuwa walengeza gulu lotsiriza la osewera timu ya Frames yomwe ikumane ndi Equatorial Guinea komanso Sao Tome and Principe. Kupitirira ndi nkhani zathuzi. Dziko la Malawi akuti lagula katundu ochuluka kunja poyerekeza ndi yemwe lagulitsa ku maiko ena mwezi wa August chaka chino poyerekeza ndi mwezi wa August omwewo koma chaka chatha ndipo wakula ndi mulingo wa 74
0.1%. Izi malingana ndi ripoti la bungwe la National Statistics Office NSO, katundu yemwe dziko la Malawi lagulitsa kunja watsika ndi 39.3%, pamene katundu ogula kunja wakwera ndi maperesenti 7.7. Tindi zambiri mu ripoti la Kenford Ndima. Ripoti ili lati dziko lino linapeza 111.7 million US dollars kuchokera pa katundu yemwe linagulitsa kunja, ndalama zomwe ndi zochepa ndi 39.3% poyerekeza ndi 183.9 million US dollars zomwe zinapezeka chaka chatha nthawi ngati yomweyi. Ripoti ili latinso katundu yemwe dziko lino lagula kunja mu August ndi wochuluka ndi 7.7%, pomwe lagwiritsa ntchito 338 million US dollars kuti lichite izi, pomwe mu 2024 nthawi ngati yomweyi linagwiritsa ntchito 313.9 million US dollars. Mneneri wa NSO Asamuel Chipokosa wati kugula fetereza ndi chomwe chachititsa kuti dziko lino ligule katundu wambiri kunja. Nyengo imene mudziwa kuti ndi nyengo imene boma limakonzekera nyengo ya ulimi imene ikubwera, ndi kuti kumbali ya zinthu ngati fertilizer maina kuti kukaiso madongoso kuti aambe kuyitanitsa fertilizer aambe kubwera dziko muno. Koma katswiri wa zachuma a Abel Mwenwanda wati izi sizodabwitsa, koma watsindika kuti pakufunika ndondomeko zoti zibweretse kusintha kuti Malawi iyambe kugulitsa katundu wambiri kunja. Mutati muone takhalako ndi mavuto osowekera ndalama ya kunja. Katundu wina mwa amene timadalira tikagulitse kunja, timadalira tikampange pogwiritsa ntchito zipangizo zina zimene zimachokeranso maiko akunja. Bungwe la National Statistics Office limatulutsa ripoti la mtundu mwezi uliwonse, ndipo mu Julai Malawi inatumiza katundu wambiri kunja, ndipo izi zimachitika pomwe msinkhu wa fodya unali uli mkati. Malo mwa Zodiak ndine Kenford Ndima. Nthambi yoona zapansewu ya Directorate of Road Traffic and Safety Services DTRSS mchigawo cha kumpoto yati kukumana ndi mavuto monga kuchepa kwa anthu ogwira ntchito omwe akulephera kulimbikitsa malamulo apansewu pakati pa oyendetsa galimoto ndi ena. Mmodzi mwa akuluakulu ku DTRSS Grayson Msuku auza Zodiak kuti mchitidwe akabazanso anjinga ya moto uja umatchedwa kuti akabanza apansewu komanso ena a galimoto kukuchititsanso kuti ntchito yawo ikhale yovuta. Izi zikudza pomwe dziko lino lili ndi masomphenya ochepetsa ndi theka ngozi zapansewu pofika mchaka cha 2030. Kuchoka kumzuzu tili ndi ripoti la Thandi Chinthambi. Mneneri wa nthambi ya road traffic komanso road safety ya Grayson Msuku wati oyendetsa galimoto ndi akabaza ena amapanga makani ndipo satsata malamulo apansewu. Msuku atinso anthu ochepa analembedwa ntchito ndipo ku department iyi kufunika anthu ena owonjezera. Iwo apempha boma kuti lilembe anthu ochulukirapo kuti adzathandizira pa ntchito zapansewu mu mzinda wa Mzuzu. Akabaza ambiri sakufuna kusintha, pali ena kachifukwa kanchibadwa kandi chani sakufuna kusatira malamulo. Ndiye ifebe tidakachilimika ukhalabe pansewu kuti mpaka iye samva mkunkhuyo mpaka amve. Sitikufuna kuti iwo asamva mkunkhuyo afe yaye. Tikukhwimisabe chitetezo kuti mpaka nawonso asinthe ndipo ayambe kusatira malamulo. Mtsogoleri wa Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association Moses Mwalabu wati akabaza akuphunzitsidwa njira zina zakulimbikitsa kwa kapewedwe ka ngozi zapansewu. Ida mwayi ena akufuna kwabwino akufuna tithandize kutsogolo kuti tikhazikitse ndithu ntchito imene yoti tithe kuwaphunzitsa kayendedwe kabwino kapansewu mchigulugulu. Komanso tili ndi mwayi kuti tinagwirizana ndi ma institutions amene amaphunzitsa kayendedwe kabwino kapansewu ngati pachizungu amati ma driving school amenewa anatimvera ndipo tinagwirizana nawo mgwirizano wabwino. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lavomeza kuti anthu ndi mabungwe ambiri sakugwiritsa ntchito lamulo lopeza mauthenga mosavuta la Access to Information ATI, ndipo pakufunika kuwathandiza kuwadziwitsa zakufunika kwa lamuloli. Izi walankhula ndi mkulu wa bungwe la MHRC Habiba Osman, yemwenso wadandaula kuti ngakhale pali anthu ochepa omwe akugwiritsa ntchito lamuloli, ilo lindi lofunika kwambiri polimbikitsa ufulu wa anthu wachibadwidwe mu ulamuliro wa demokrasi kuno ku Malawi.
Osman amalankhula izi pa msonkhano wa Nkhani ku Lilongwe podziwitsa dziko za tsiku lolimbikitsa lamulo lopereka ndi kupeza mauthenga ofunikira pa 10 Okutobala pano ku Mzuzu. Iwo akufotokoza. Popeza lamulo ilili sikuti ndi loti labwera posachedwa apa, komanso sikuti ndilali nthawi yake yakhala yayitali, pakhala kuti pali zophinja zina zomwe tikuona ngati ifeyo bungwe limodzi lomwe limakhala likukhala ndi chidwi pa nkhani imeneyi ya mauthenga kuwapititsa pa chitsogolo. Ngati Malawi Human Rights Commission mwina tingangonena kuti mwina mu zaka zitatu 4 takhala tikumakamba za lamulo limeneli kapena kumana ndi adindo osiyanasiyana, pakhala kuti kumakhala kuti zoperewera zilipo chifukwa chonena kuti mwina tilibe zotiyenereza ngati ndalama zokwanira kuti mwina tichite reach out kuma councils onse. Ndipo nthambi yoona za nyumba zofalitsa nkhani ya Media Council of Malawi yati nayo ndiyo khudzidwa kuti mbali zonse ya nyumba ya malamulo ya nyumba zofalitsa nkhani ndi magulu ena olimbikitsa za ufulu wa anthu anayiwalapo kaye za lamulo la access to information. Mkulu wa Media Council of Malawi Moses Kaufa wati nyumba zofalitsa nkhani ziyenera kuchilimika podziwitsa anthu za lamuloli. Anthu sanakonzeke kwenikweni chifukwa voto limene lilipo nangasi chiyambire ndi kukhazikitsa lamulo limene lili zakhala kwambiri ma institution ma office amene akuyenera kuonetsetsa kuti ali ndi zonse zoyenerera m'malo mwake kuti athe lamulo limene lipise kuligwiritsa bwino ntchito. Komano katikati motionanso kuti anthu sanaphunzitsidwe chifukwa kuti zonse zangokhala ma office, anthu sanaphunzitsidwe mmene angathe kugwiritsira ntchito lamulo limene lili kukapeza mauthenga osiyanasiyana zimene zizikauko kwaukulu tikumasira aboma kuti apereke ndalama ku Malawi Human Rights Commission kapena ku mabungwe ena zothandizira kuti ntchito imene ipite patsogolo. Tikuyembekezera kuti ma organization alembe ma proposal kwa ma donors kuti apereke ndalama zothandizira ntchito imene ipite patsogolo. Komano pali anthu ambiri amene akupindula kale ndi ntchito imene iyi kupeza mauthenga, kukonza mauthenga ndi kutumiza mauthenga kwa anthu osiyanasiyana. Nkhani za masewero, mphunzitsi wamkulu wa timu ya Friends Kalisto Pasua wasankha pafupifupi osewera onse omwe anali mu timu iyi mwezi wathawu pokonzekera kusewera ndi matimu a Equatorial Guinea komanso Sao Tome and Principe posachedwapa. Apasua auza atolankhani ku Blantyre dzulo kuti mwa osewera 26 atengapo 24 ndipo awiri okha ndi omwe awapumitsa. Pakadali pano akatswiri pa za masewero a mpira wa miyendo ayamikira ganizo lotenga anyamatawa ponena kuti izi ndi zabwino kuwapatsa mpata kuti akhwimitse timuyi yomwe ili ndi kuthekera kokachita bwino ku mapeto a mpikisano wa Africa Cup of Nations mchaka cha 2027. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyene tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC latsiriza kulengeza zotsatira za chisankho cha aphungu, koma madera asanu akhala opanda aphungu. Mzamalonda, mitengo ya mafuta a galimoto yakwera ndi 33%. Ndipo pakati pa malonda a dziko lino ndi mayiko ena linakwera kwambiri mwezi wa August chaka chino. Ndipo mzamasewero, mphunzitsi wa timu ya Frames Kalisto Pasua walengeza gulu latsiriza la osewera a timu ya Frames yomwe ikumane ndi timu ya Guinea komanso Sao Tome and Principe. Pezani zambiri pa www.zodiacmalawi.com kuti mupeze nkhanizi ndi zina zambiri. Munali ndine Alex Banda, zikomo kwambiri pokhala nafe.